Хазачу амалех, дезачу Ӏибадатех ду хьуна хӀинца хезар долу зикр. Айхьа хӀора дийнахь деш долчу Ӏибадаташна юккъе дӀа а яздина, цкъа а Ӏад ца дуьтуш лелийча. И зикр дийнахь 100-зза динчунна хуьлуш йолу ял цхьанний адаме сурт хӀотталур долуш хӀума дац. Оццул йоккха ял хир ю цунна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: дийнахь 100-зза «Ла илаха иллаллахӀ, вахьдаху ла шарика лахӀ, лахул мулку ва лахул хьамду, ва хӀува Ӏала кулли шайъин къадир» аьлларг милла валахь, 100 дика а яздийр ду цунна, 100 вон дӀа а доккхур ду цунна тӀера. Оцу дерриге дийнахь шайтӀанах ларвар хир ду цунна. Къематдийнахь цулла еза Ӏамал йохьуш цхьа а вогӀур ма вац, и санна йолу Ӏамал йинарг бен я цул совваьлларг бен. 10-15 минот кхин хан йойур яц ахь и сийлахь йоккха ял йоккхуш.